Дима кыра эрдэҕиттэн үтүөҕэ-кэрэҕэ, билиигэ-көрүүгэ тардыһар этэ. Олох оскуолаҕа киириэн инниттэн учуутал буолуом диэн ыра санаалааҕа. Ол санаата туолбута. Кэлин Сунтаар улууһун Сиэйэ сэттэ кылаастаах Элгээйи орто оскуолаларын Чернышевскай аатынан Бүлүү педучилищетын бүтэрэн баран, Сэбиэскэй Аармыйаҕа сулууспалаабыта. Дьокуускайдааҕы судаарыстыбаннай университекка физико-математическай, онтон филологическай факультеттарга үөрэнэн араас идэлээх учуутал, суруйууга сыһыанынан тыл үөрэхтээҕэ, суруналыыстыкаҕа үлэлии сылдьыбыта. Уобаластааҕы идэлээх сойуустар кэмитиэттэригэр Саха сирин суруйааччыларын сойууһун секретарынан таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. Дмитрий Сергеевич бэйэтэ туспа көрүүлээх-истиилээх, тыллаах-өстөөх, аһара чуоккай былааннардаах, чараас дууһалаах, бэрт кыраттан да үөрэр, хомойор киһи этэ. Тоҕус сыллар кэннилэриттэн Зверев аатын ааттаабат буолбуппут. Умнууга хаалларбыт кэмнэрдээх этибит дии. Үтүө киһи уола аныгылыы киэҥ, дириҥ өйдөөх-санаалаах Дмитрий Сергеевич үөскээн, үтүмэн үлэни үлэлээн, улуу оҕонньорбутун тилиннэрбиппит. 1992 сыллаахха аан бастаан Сунтаарга норуот поэта Петр Николаевич Тобуруокап кыттыылаах Дмитрий Сергеевич литератордар, суруйааччылар бөлөхтөрүн илдьэ кэлбитэ. Оройуоннааҕы Ньургуһун литературнай түмсүү төрүттэммитэ 20 сылыгар аналлаах истиҥ-иһирэх көрсүһүүлэр буолбуттара. Дьэ, итинтэн саҕалаан Дмитрий Сергеевич аҕатын аатын үйэтитиигэ араадьыйаннан, хаһыатынан, көрсүһүүлэринэн, биэчэрдэри ыытыыларынан, кинигэлэринэн араас өрүттээх харса суох үлэ таһаҕаламмыта. ЮНЕСКО-ҕа тиийэ боппуруоһу туруорбута. Президент Михаил Ефимович Николаевка киирбитэ. Оройуоннарынан аҕатын сааһыгар аналлаах биэчэрдэри ыыталаабыта. Өрөспүүбүлүкэҕэ үбүлүөйү тэрийэр хамыыһыйаҕа үлэлээбитэ. Ити утумнаах, сындалҕаннаах эрэһиилэрдээх үлэ түмүктэрин этэр буоллахха маннык. Аҕата Сергей Афанасьевич Зверев-Кыыл Уола 100 сааһыгар ыһыах бөҕө ыһыллыбыта, музей бөҕө тутуллубута, кинигэ бөҕө тахсыбыта, саха норуотун биир улуу киһитин аата төрөөбүт норуотугар, дьонугар-сэргэтигэр үйэ-саас тухары букатыннаахтык эргиллибитэ, үйэтитиллибитэ. Чахчы Саха омук дьолугар төрөөбүт, ытыктыыр, сүгүрүйэр биһиги бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев, Сергей Афанасьевич Зверев төрөөбүт-үөскээбит түөлбэтигэр анаан-минээн бөртөлүөтүнэн кэлэн Ыгыаттаҕа Түбэй Дьаархаҥҥа ыалдьыттаабыта. Дмитрий Сергеевич аҕатыгар анаабыт аҕам туһунан аман өс, алгыс түстэниитэ, үйэлэр сүгүрүйэр киһилэрэ уус-уран кинигэлэрэ утуу-субу тахсан тыллара-өстөрө, ис хоһоонноро үчүгэйдэринэн, истиҥнэринэн, сонуннарынан, уопсай үрдүк таһымнарынан дьону эрэ барыларын үөрдэн, соһутан турар. Бу кинигэлэринэн улуу киһи кырдьыктаах сүрүн уобараһа оҥоһуллубута. Аҕатынаа саргаатырбыт улуу Москуба туһунан тойугун Москуба куорат 805 сыллаах үбүлүөйүгэр анаан элбэх өҥүнэн, биэс омук тылынан, кытаанах тастаах, суперобложкалаах «Республика Саха Якутия» диэн эбии сыһыарыы кинигэлэрдээх кинигэлээх Саха СССР Зверев бэйэтин айымньыларынан бэйэтэ толорууларыгар 74 мүнүүтэлээх компакт-диискэлээх. Ити барыта биир хахха угуллар бэлэххэ анаммыт альбом кинигэ гына оҥорон таһааттарбыта сөҕүмэр. Хас биирдии уруһуйа, киэргэтиитэ, суруга, туттуллубут шириибэ, уопсай оҥоһуута барылара анал суолталаахтар, историческай ис хоһоонноохтор. Компакт-диискэтин эмиэ бэйэтэ булан-талан, суруттаран, уһултаран, оҥорторон таһаартарбыта. Маны сэргэ ити Улуу Москва туһунан тойугу алта омук тылынан англия, ньиэмэс, француз, нуучча, саха, эбээн тылларынан алта миини-кинигэлэри биир хааҕа угуллар гына оҥорон таһаартарбыта ураты кэрэхсэбиллээх. Сергей Афанасьевич төрөөбүтэ 110 сааһыгар Дмитрий Сергеевич саха литературатыгар туттуллан көрө илик жанрынан олоҥхолуу дьүһүйүүнэн аҕатын олоҕун, айар үлэтин туһунан кини 110 сааһыгар анаммыт «Тойук тобуллар, ырыа ылланар» диэн бэртээхэй ураты кинигэни таһаарбыта. Сити үбүлүөйүгэр анаммыт Оҕонньор айымньыларынан бэйэтин толоруутугар 74 мүнүүтэлээх компа-диискэлээх «Айыылартан арчыламмыт» диэн уус-уран публистика кинигэтэ эмиэ тахсыбыта. Бу кинигэттэн бар дьон Сергей Афанасьевич Зверев-Кыыл Уола чахчы да төрөөбүт норуотун бүттүүнүн билиниитин, тапталын ылбытын, айымньыларынан саха аатын аан дойдуга ааттаппытын, киэн туттуута буолбутун билиэхтэрэ, итэҕэйиэхтэрэ. Маны таһынан Дмитрий Сергеевич прозаик суруйааччы быһыытынан элбэх үтүөкэннээх кинигэлэргэ кинигэлэрэ өрөспүүбүлүкэ ааҕааччыларын биһирэбин ылыан ылар. Ол курдук Кыһыл көмүс ыар тыына, Улуу Пехлеван, Ыраахтааҕыны бохсуруйуу бу кинигэлэр бары чахчы үрдүк таһымнаах суруйааччыны суруйааччы оҥорор, саха уус-уран литературатын байытар, киһи кинигэлээхпин диир кинигэлэрэ. Чахчы даҕаны, улууттан улуу төрүүр, талаантан талаан чочуллар дииллэрэ сөп. Талааннаах суруйааччы бары өттүнэн айар дьоҕурдаах, утуму салҕаабыт Дмитрий Сергеевич Зверев туһунан үтүө өйдөбүл саха норуотугар үйэлэргэ хаалыаҕа.